بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Цул тӀаьхьа вай хьахор дерг ду хьо стагана хӀума ала сиха ца валар. Хьайна цхьанагахь цхьана стагах я хьайн юххера накъостах цхьа хӀума аьлча, хьайна олуш хезча, и хӀума тӀе а лаций, сихонца цу стагана тӀехь хьукам дан сиха ма лолахь, синош. Нагахь санна хьуна стаг гинехь, хьуна вевзаш волуш волу хьан накъост, даимна маьждигехь ламаз деш волу, нахана юкъахь дика цӀе воккхуш волу стаг хьан гича, цхьана молуш, уьйраш волу стаге цхьаьна, ахьа сихонца тӀехь хьукам ма де цунна, яъни сихонца сацам ма бе оцу стагана тӀехь. И изза ву алий, и иштта и уьйраш ву иза, иштта и молуш ву иза, и цуьнца цхьаьна валахьа, изза хир ву алий, цунна тӀехь хьукам сихонца сацам ма белахь. Боккъалла а, иштта хьан гича хенахь боккъалла а, хила мега хьуна иза, цуьнан насихьат деш, хьехар деш, и цо Ӏад дитарца. Мичара хьаоьцуш ду вай и хӀума? Хьаоьцуш ду вай иза суннатера а, Къуръан чуьра а. Суннат чуьра а, Къуръан чуьра а. Иштта долуш долу масалшах цхьа масал ду. Цхьана дийнахь чохь сахьабаш, Сахьихь Муслим чохь догӀуш ду хӀара, хьадисангахь догӀуш ду хӀара. Цхьана дийнахь чохь сахьабаш, АллахӀ реза хила царна, хилла элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу сахьаби волчу белхаш. Уьш вовшахкхетар бахьана хӀун хилла? Ӏитбан ибн Малик бохуш волу сахьабичо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу ламаз дан кхайкхинера шен хӀусамехь. ТӀаккха и кхайкхинчу хенахьа оцу элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца болуш болу сахьабаш бара. Уьш тӀаккха бахара Ӏитбан ибн Малик волчу, АллахӀ реза хила царна массарна. ТӀаккха уьш бахана хӀусаме чу болчул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаза дӀахӀоьттара. И шен ламаз деш волуш хенахьа, кхиболуш болу сахьабаша Малик ибн Духшум бохуш волу цхьана стагах лаьцна къамелаш деш бара. И къамелаш дар цу стагах бахьана хӀун дара церан? И бахьана дара иза, и Малик ибн Духшум бохуш волу и стага мунафикъ нахаца цхьаьна хийшина Ӏаш хилар иза. Цара цхьаьна охьахуьйсуш, цара цхьаьна хан йоккхуш, иштта и хиъна цаьрца и хийшина дера, цундела къамел деш а бара сахьабаш, АллахӀ реза хила царна массарна. ТӀаккха цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина ваьлча, юха а вирзина хаьттира оцу сахьабашка: «أليس يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟» Хаьттира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга, и Малик ибн Духшум бохург: «أليس يشهد أن لا إله إلا الله؟» АллахӀ воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, «وأني رسول الله», со АллахӀан элча ву аьлла, со АллахӀан элча ву бохуш тоьшалла деш вац и кхин? قالوا, сахьабаша элира: «إنه يقول ذلك». Цо тоьшалла до, ала ма олу цо. «وما هو في قلبه». Амма цуьнан даган чохь дац иза, даггара дац иза. И тоьшалла дара, даггара деш дац цо и тоьшалла. ТӀаккха цул тӀаьхьа قال, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, жоп делира цаьрга: «لا يشهد أحد أن لا إله إلا الله». АллахӀ воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац аьлла, «وأني رسول الله», со АллахӀан элча ву аьлла, тоьшалла динарг, «فيدخل النار أو تطعمه». ЦӀерга гӀур вац иза, я цӀаро иза ваар вац, я цӀаро иза вагор вац, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Сахьихь Муслим чу хьадогӀуш долу хьадис ду хӀара. ТӀаккха вай шайхо, шайх Валид Сайфун Наср, цо оцу хьадисангара пайда оьцу. И пайда хьахабо цо, АллахӀ Ӏалаш волу иза. Цо олу шен къамелехь: нагахь санна хьайна цхьа салафи ваша гича, мутаӀелам, нийса болуш волу новкъа тӀехь лаьтташ волуш, суннатах тасавелла волуш волу мутаӀелам хьайна гича, мунафикъ болуш болу нахаца Ӏаш, ахь ма де цунна сихонца хьукам, боху шайхо, АллахӀ Ӏалаш волу иза. Ахь ма де цунна сихонца хьукам, ахь ма бе цунна тӀехь сацам, оьрсийн маттахь аьлча решение. ХӀунда аьлча хир тарло хьуна иза, боху шайхо, АллахӀ Ӏалаш волу иза, оцу нахана, оцу мунафикъ нахана насихьат, хьехар деш, хӀара нийса болу новкъах лаьцна. ХӀара нийса болуш болу некъ дӀахьоьхуш хила мега хьуна и царна. Цундела вай кхунах оьцуш волу пайда хӀун ду? Иштта хьайна цхьа ваша гича, нахана юкъахь дика цӀе воккхуш, малар кхеча воцуш, я уьш воцуш, АллахӀа шена тӀедехкина долуш долу амарш кхочушдеш. Хьайна и стаг гича хенахьа, цхьана маларх кхечу волу стагица, ахь ма де, ахь ма бе сихонца сацам цу накъостан тӀехь, хьайн вашан тӀехь. Иза цух ву алий. Хирталла хьуна, шайхо хьаха ма дара, оцу хьадисангара пайда оьцуш, оцу стагана насихьат деш, и малар цо Ӏаддитарца, и озар, и сигаьрка цо Ӏаддитарца. والله أعلم.